sheni yaito ya ndisi TV ase mambini no mogoko bukwani nga bwakire biyago itera sireteri motori to Yesu Kristo na kwariganiri asogosanga woito kwabono mambia se devotion negere ngo manana to seseniamo wetera siringana riaye tusabengo asaita ata umundo iguru naenda se mambi twakwira neringa mbia mono naende mbia mono asiri bagagwa toire ekara tuko chikorigeria marika machenu amarika ya gutwigiri bino tugene tugosemeria asikire ringana tugokore asubuspuenseye wetera so muiko machenu utwegerie naende tomenye buno gwanje kwa ukore na kugusaba gwitu gwetera asireteria Kristo Yesu motorio ito amen. Mwanchwa oyo okoire devotion ya se mambi yeno morisa Sedekio Nchonga na mangana ita manene ya kurwa se gitabu kia Bakorinto ya kabiri egisiri ke gia kane na ontoligerie kabungu kia keri tanga nigo ike kabungu kia gatano na limo. 2 Corinthians chapter 4 verses 1 through 6. Amarika yari kireno musombo Nyasaye koruku Saulo naende ritarindo koruku Paulo. Saulo yonero liyo gochanda abachinu ba Nyasaye engaki ekanisa yege Kristo yachagete nero robiriti Stephen yagakwa magena naenda akarigia amarube korwa sabara ibe kanisa ngamontonde bwensi otari kubwatio kwigena kwa Bayahudi abwatwe aitwakwe gusabe kwechera nekerare nchira kogenda Damascus achigo chanda abasumba bomanene no motori tu Yesu Kristo akamumbira ukumuburi Saulo nkiye ko erogonchanda akamuraberio baraboko rugoro bukamuaka asa maisaye akamanya gukwana manere na Saulo akaburi naye ngomanene ngo chanda Yesu akamwereni akamatebia ninje Yesu Nazareti yogo chanda asama tukali abantu abange nkorukubarenge Yesu lakini yoro motor wisa gukiamanya abantu igare kurwa sakuru ku Nazareti negeko akuru kwa Yesu omo Nazareti kero Yesu amatebi boigo Saulo akabori bonongendo kingo kora amanena akamwireria akamatebi genda asumocho Damascus oberororo ningotebie ayagutungetie noire nchiri ase abaruti bense asa abantu ba Israel n'abantu bebisaku na no chandeke ase engenje yeritariane kurwa senga kiyo Nyasaye kaigororo musombo yoyo kuruku Saulo na enero kuruku Paulo akama obumanyi buru ubunge mona igoro yo gutoreka weito kugotoka asomotori tu Yesu Kristo akamwama ngana mayato kuruke nchiri ya kare na kare ngana kiaya mana intugotorigwa no motori tu Yesu Kristo wetera asobya bwaye pona asige siri ke agukwana iga na ase igogwetera ase amabira Nyasaye intue oteba iga nigo tubwato bokoreri obu naende into igukwo moyo asa umuruchirita amabira omwiti bwa abantu akamurangeria akamokora kabeke rukie kyoburandia abanchu ase mambieta etorigereringa mbara abange baratuke bachandira abasumba ba Nyasaye bakorire bo basugutamanya lakini ekaro Yesu akubarangiri bagoitaba naende yakoba unchoro bakora koba ebekiru bia bikoreto bia puna Saulo akoreretwe nero te abantu bwato bokoreri obo naende nto gukwo moyo kibungo kiegi kabere omanya goteba ngabo no asenge ncho yayo igoto kwanga ebintu biri byonsi byabo bisibisegete byobolimo byebibwe byobongainere bwa Saitani
n'ebintu biri by'obusuku bigotorana ring'ana ria omonene Nyasaye nerio omanya goteba iga ng'a twabeka motwe ekeene na gokebeka buna kere na kũrũkia ng'ana kitwarangeriwe okorangeriwa gwaito gwekene ogwatora gwaita ekene buna kore twabobeka motwe n'abantu ko bagoturigereria gotokwegeria ing'ana eri bamanyanga ekene ene ring'ana ria omonene Nyasaye abekire ase abasomba baye oteba ase ebirengereri biakere omonto oyo ogotegerera amang'ana aito amang'ana aya asoa ase enkoro yaye ime na amang'ana aya takobiseka enchiri etokorandete ekobiseka igekoigoka abanto barigereri bonsi bamanya ng'a ekene na amang'ana arure ase omatene Nyasaye gwoteba ng'a onye enchiri eye gose obotumwa obo oborandi obwaito bobisegete igo orabiseke ase abanto bari bagochi gosira ngekoera abanto baro bagochi gosira kemugo kiagiaka noteba ng'a nase eng'encho ng'a enyasaye yense eye enyasaye yekagori eke oukoirie ebirengererio bia abanto bari bategene ring'ana ria omonene ekero bataikwegena oteba mbakorora oborabu bwa amang'ana aya amaya bwa enchiri eye egotoka ase obosio bwa omotori oito Yesu Kristo abanchu ase ekebunga iga okorigereria ng'a noe nekere ense yagwete ebibe ari Eden Nyasaye natebetie narieteire enene ng'a nimbeka obobisa ase egati ya omokungu eriete omokungu ritenete ekanisa yaye nase egati ya eng'iti eng'iti iga iga ogokwanwa saitani noroiboro rwaya ase omochakano 3:15 nerio oroiboro rwa omokungu oyio ore Yesu Kristo naake eng'iti ase omotwe ekero akwanete ring'ana eri omonene akarieire enene buna are gocha gotoria egesaku kia mwanyabanto goetera ase Yesu Kristo ore koiboru goetera ase omokungu na endime ya ekanisa saitani akabea akarigia chinchere chionsi chiogotorana egesaku kia mwanyabanto nkiegena amang'ana ya omonene akabao omobwekano ebinto bikobainyoriri rituko ase rituko igoro ya ogocha kwa Yesu Kristo buna emanu ya eng'ondi ya Nyasaye ocha korusia ebi biense akabatekera emambia komokoboka morete emanu ya eng'ondi mobika amaboko aino igoro mosabe momanye kobogoria omoima enyenye kworokia ng'ana ebi byaino birachi goita omwana omonyabanto korwa emanu ya eng'ondi ya Nyasaye okorusia ebi biense iga Adamu na Hawa aywo naro baragokora emambia na mogoroba barete emanu ya eng'ondi babika amaboko abo igoro ya emanu ya eng'ondi barete omoyio barambora baenyenya ekero banyenyire amanyi ngaiteka Nyasaye oisaneka ng'a begenire ng'a karituko erimo Kristo Yesu nache kobakwira amang'ana aya bakegeria abana babo batogete babere Kain na Abel na bagatebwa enchera yoka yokwabirwa ebibe nokwegena ng'a rituko erimo naro oyomo orache gotokwera ase ebi biaito nere akorokwa Yesu Kristo emanu ya eng'ondi ya Nyasaye oyo okorusia ebi biense abana aba barenge abaganeiri kere emambi ko bakoboka barwa ekeng'wanso kiogoita bang'a baitaberanire ng'a Yesu Kristo nere emanu ya eng'ondi ya Nyasaye okorusia ebi biense Kaini aire emeremo ya okorema mogondo lakini ekeng'wanso giokorusia ebi nkoetera ase ogoitera amanyinga abaiberania kiande kemungo kia 22 gatega ng'a amanyinga ataitegeti kwabirwa kwa ebi nkoiyo Abel niga arenga omoteneneri bwa etugo akagenda akareta emanwa na Kaini bagwenete gochikuoyia emanu tari gotangu nonde mochakano inye gokorigereria ekero bareta ebing'wanso ase obosi bwa Nyasaye Nyasaye agaita beka eng'wanso kia Abel egekora arwete kobwatikana omoroberio Nyasaye
egia Kaini akanga ekera akianga Kaini obusibwa ebo kairura akaigobe kebungo kia gatana limo asomo cyakane yinye yokororanga Kaini otubirwe amaisa ya nuri omubi tegene tikera lingana likurwa asomo no Nyasaye neri ochire korigere lingaka eyaperi ya itabirwe akarora bobe no monene akamanya gukwarira Kaini iga no monene agatebi Kaini ningigeko erobusibwa obwo ngigeko erokobeya ngigeko erobusibwa obwo irurire ine kora akore biya to wanchirwa korende anye to gokora biya ebibembite ne inase enkora yao bitagete gokoria bigosirie korende goikobibwe igo monene bwo buya bwa mabera amange akarambura okoboko kwae guchia se Kaini komo ebererie itebere no murubirie buguturika negeko era ase kefunge ketwarigere kia baibera ninye kemungo kia gatatu otebanga onye nchiri yeite koreto guturika sikiro omonto uri igende ebisegete rioka ase baria Enyasaye yense ya ukoirie ebirengereri byabo bari bagukigusira nomoroberie Nyasaye turi ngondo itasire yaganite bonsi baturike nekero musombo yagukwana boigo Kaini ere akomie nkoro Nyasaye amatenga gogokora biya yugwanchirwa mwanchu asema mbie ya manainche Nyasaye toira mabira aya mange naende utwaro kiringa mwaturi gwa sobuya wetera senjere yokwegena emereme terueti asore terueti asende na asinge njobwanje nobuya bwatata Nyasaye bono Paulo asegesierikeria atwara gosoma otebanga enchiri ye kobisekarioka ekera abantu baukorigwe ebirengereri byabo asinge njogotegena ne Nyasaye yenseye kemugo kia gatano otebaiga ntoikwera lintu tweka abanyene korende tokumorandi Yesu Kristo naintwebu n'abasumba baino igo Paulo onyoreta mabera igare korari Yesu Kristo akaba omusumba bw'abantu agokorera nakiro omorandia kiro omorisia bw'eking'ondi kiomonene igare omusumba bw'abantu baria akoranderi nainde agokorera taiyo omonene obo omanya gocha oteba iga oteba ekero tokoraria naende twera ring'a naende etora abasumba b'omotori eto Yesu Kristo kia gatana rimo oteba iga naki Nyasaye oria otebete igo oborabe ase omosunte okorire oborabu bwaye koraba ase chinkoro chiaito ime erinde ato oborabu bw'obumanyi bw'obonene bwa Nyasaye bogotoka ase Yesu Kristo oigo bogotoka ase obosi bwa Yesu Kristo abanchwa wetera ase enchera yokwegenda ekero ogonchora obosi bwao wetera ase enchera yokwegenda kwamorigeria Yesu Kristo bambirwe ase omusaraba o Calvary buna emano ya eng'ondi ya Nyasaye oyokurusia ebibe biense eki Yesu agokorera igagokoa oborabu bw'obogima okoigorera kwarora igoro yogotoreka kwa yarosi buna goikisane koro goikeranu ime yaye omusombo yotatebi ng'oborabu obogotoka ase obosio bwa Yesu Kristo nomotorie Yesu Kristo ekero agokwanera aboroki baye ase egitabu kia Yohana isana isateka mungo kiaye gia 12 Yohana isana isato ekemungo kiaye gia 12 aya nara agokwana na Yesu agakwana nainde gochiasa abantu akabatebia inche nincho oborabu bwense nonde bwense oyo gontunya tagotara ase omosunte korende nanyora oborabu bw'obogima omwanchwa omotegerere naende origereti bono korwa ase TV yaito ya Ndisi
ekero twana kireki na gwetera asenjere yokwigina twamwa Yesu Kristo bugima bwaitu twatara ase chinjere chiaye twegera komenya kurwasa kera lingana likurwasa omonwaye ntoso ase omosunti Saitan takokora birengereri byaitu igo turatware oborabu bw'obogima na gekogera ng'a noe nekera abasomba ba Nyasaye bari barenga ase ense eye oyomo obo na omosomba o Nyasaye okorokwa Elija kare omobani o Nyasaye ekera atebete ng'a embura tegotwa goika naye nachire goteba ense egasoa ase obokong'u bwarenge obonene mono embura ekero yabora enchara egasoa ase ense na Nyasaye natagete anyora abanto bokwigena agokonya ase engaki eria abaye endagera bakoria kera rituko ochikorigeria ase ense engima akanyora ng'a ase ense yarenge ya Sidoni ase omobaraka oyo omorengo ase omochioro koruku Seraphat iga arenge omong'ina oraitabe ring'ana ria omonene naende amwegere naende akore buna ere agatebia Elija nagotumira ogenda ase omochio Seraphat omoburaka naro omochike akoroseria omogati nimbaye endagera Elija akomatenga omwane nontomire na ndagera teigochikobora ritang'ani karandoserie ekeki ekero kwang'eire ayo makorosie yao omong'ina obwate obosi bwarenge obosini na amache amafuta amake mono agaita bari ing'ana ria omobani o Nyasaye na ase ense ekorokwa ya Syria mbarengo abanto bande bakorokwa barwarete oborwaire bwa ukoma omonto oyo mokorokwa Naamani ekera atebwa omogano buna omobani o Nyasaye ase ense ya Israeli oramosabera wene ekera iko atebwa agende roche esibie akegena bono omonene oitu Yesu Kristo ogokwanera abana baye ba Israeli ase Luka 24 ochakere ekemugokia Luka 4 ekemugokia 22 gotirimboka yagokwana iga mbarengo abaoraka ase Israel kore Nyasaye tatometi Elija gochia soy ondobo inki ekoera mbabwate okwegena ase kera ring'ana rikurwasa omono Nyasaye naende mbarenga abanto barwarete oborwaire bwa leprosi gose ukoma ase ekegusito okoroka enyamoko ase ense ya Israeli korenta inono oyomo Nyasaye abweteti wetera ase omosomba oye Elisha otatiga Naamani korwa ase ense ya Syria abanchwa ase emambia eye etaete kobabekera iga obarabu bwogotoreka igo bore ase obosi bwa omotoirete Yesu Kristo nekero tokomorigereria na goiteba kera ring'ana eria akwanire korwa ase omonwa oye na goetera ase abasomba baye ababani ntogotara ase omosunte toratara ase oborabu na gekoera Saulo ekero Yesu amobori ng'a inki gekoera ogonchanda akenyora ng'a oyare gochanda Yesu Kristo Nazareti omotori bwa egesegu kia amanyabanto akaboria amabera akamoa obogima bwaye na omonene akamokora koba omokori emeremo amonere abanchwa ase emambia iyongosaba ng'a Nyasaye agokonya aye amo na inche ankonye twegene kera ring'ana rikorwa ase omonwa Yesu Kristo tomanye ng'a oborabu mboro ase obosi bwa Yesu Kristo bwokomomanya buya noboragere tobabigenwa ase obogima ono obogocha naende tokore kera egento keranyare kogera erita riaye rimokererwa igoro Nyasaye tokonye ase rituko eria rero na obogima bwaito amatuko aitonsi tomotigere obogima bwaito atorae buna aganeti ntoba buna Kaini kore totware okwegena kongo gwa Abel totware okwegena kongo okwa omong'ina oria o Seraphat totware okwegena kongo okwa Naamani o Syria na obwebe bwa Nyasaye mborokigwa ase obogima bwaito ase amatuko aitonsi goetera ase erita ria Kristo Yesu omotori oito amen tosabe Nyasaye tata naende ase emambia eye twakweraneire ng'a mbuya mono naende mbuya mono ase riboga gwatoiri buna abana bao twarorire amarika amachenu akworokia ng'a abo okwegena bagoita bakere eng'ana ekorwa ase omonwa
baratara amo naye mbagotara ase omosunte batara ase oborabo otokonye twensi totige chinkoro chiaito ase ore tokobwatia nerio enchiri ya obuya bwago eri egotoka ase obosi bwa Kristo Yesu etorae gochia ase ekene gionsi nakwo ogosaba gwaito goetera ase erete ria Kristo Yesu omotoria. Amen.